Thaum tus Tswv hais tias txoj sia muaj nqis dua mov noj thiab lub cev muaj nqis dua tej tsoos tsho, ces twb yog tus Tswv xav qhia rau peb tias peb tsis txhob muaj tej zaub mov saib loj dua peb txoj sia. Yog peb ua li ntawd ces peb kuj tsis txawv tej tsiaj, rau qhov tej tsiaj yeej tsis paub txhawj txog lawv txoj sia. Lawv tsuas niaj hnub txhawj seb hnub no lawv yuav mus noj zaub qhov twg. Yog li ntawd peb txoj sia thiaj yog yam uas muaj nqis dua, thiab peb muaj lub neej uas yuav nyob mus ib txhis tsis txawj kawg sab ntsuj plig, tsim nyog peb txhawj rau lub neej ntawd. Tus Tswv qhia kom peb cia li ntsia tej noog uas ya saum nruab ntug thiab xyaum ntawm tej noog ntawd. Tej noog tsis cog tsis sau qoob loo, tiam sis Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj tseem yug. Vajtswv tseem tsim muaj tej txiv txhua yam rau cov noog ntawd noj. Tiam sis peb yuav tsum nco ntsoov hais tias txawm yog cov noog uas ya saum nruab ntug nyob tso siab lug thiab tsis txhawj dab tsi li los cov noog ntawd yuav tsum mus ua hauj lwm, lawv yuav tsum mus nrhiav thiaj li tau noj. Yog tus noog twg zaum tib thooj rua ncauj tos ces Vajtswv yeej tsis nrhiav khoom los ntsaws tus noog ntawd qhov ncauj. Txhua tus noog yuav tsum mus nrhiav thiaj li tau noj. Vajtswv txoj lus tseem sau qhia peb tias, yog koj noj tag pw noj tag pw ces tsis ntev koj yuav hnav khaub hlab. Tiam sis tus Tswv hais hauv Mathais tshooj 6 nqe 26 hais tias, nej tseem muaj nqis dua cov noog ntawd.